Kumbai, mi nòmber ta Soraida Molina Arendel. Salmo 26, splikashon di Salmo 26. Nos a skucha e splikashon di Salmo 25. Salmo 25 ta mustra nos e kaminda korekto. Dios ta hasi nos bira kompleto bèk. Nos ta hende saná, salbá i liberá. Nos ta kana den Dios su santidat, den Dios su viktoria, i nos por bira hende santu i kompleto. Dios ta yuda nos bira felis, lokual ku nos tin ku hasi ta pidi. Den Salmo 26, e salmo aki ta partí den dos parti. E promé parti ta e parti di petishon pa hustisia, afirmashon pa hustisia realisá, i e di dos parti ta ku nos sa ku Dios ta skucha i tin e siguransa ku e petishon ku nos tin ta ser skuchá pa Dios. David a skirbi Salmo 2 te ku 41 den un tempu di hopi lucha. Su enemigunan tabata atak'é i e tabata ta roga na Dios pa yudansa. David tabata konosé Dios su kurason. E kos akí ta masha importante mes pa bo sa. Konosé Dios su kurason. Konosé. Tin hopi hende ku no konosé Dios su kurason. Nan ta papiando hopi disparate. Pero konosé Dios su kurason, konosé su amor, konosé su grasia, konosé su hustisia, konosé kon e ta anda, kon e ta pensa, kiko e ta siña bo, kiko ta su palabra, konosé Dios su kurason. David sa ku si e pidi Dios algu, whatever ke sea, Dios lo kumpli. E kos aki ta un sekreto sumamente grandi. Ora ku bo diskubrí ku tur kos ku bo por pidi Dios p'e, Dios ta kumpli, whatever, whatever. Tin bia e no ta bin den e forma ku bo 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 ta deseá pa e ta, e ta bini den un otro forma òf na un otro manera òf na un manera diferente, pero bo ta haña tur kos ku bo pidi. E ta bini. Dikon? Pasobra Dios ke mira bo felis. I Dios ke pa su yunan ta felis. I Dios ke lo mihó pa su yunan. Ora ku e kos no ta bini, por ehèmpel bo a pidi Dios un petishon algu anto Dios no a kontestá bo orashon, ta pasobra bo ta bo ta den e waiting room, bo ta den e sala di espera, pasobra Dios tin algu mihó prepará pa bo. Anto e tin ku prepará bo den e sala di espera pa asina ei e por moldia bo kurason. E por liberá bo, e por saná bo, e por salba e lokual ku bo ta bezig ta pidiel, sí? Anto pa asina ei e por usa bo pa su boluntat. Pasobra nos tur ta un instrumento di Dios. Nos ta kreá segun su imágen i semehansa i nos ta kreá komo hende. Parti di su naturalesa pa un channel, pa un kanal pa asina ei Su gloria i Su poder por manifestá. E kaminda di Dios ta bon, super bon, i Dios a duna tur Su regalonan. Si nos sigui nan, kos ta bai bon, i si nos usa nan, kos ta bai bon. I si nos no sigui, e leinan, e reglanan i e regalonan ku ku tini na plenitut, tin un chèns di nobo, di nobo pa kuminsá di nobo. Anto nos tin ku tuma e chèns ei, no lag'é bai, tuma e chèns ei. Nos ta pidi Dios pordon i Dios ta pordoná. Hende ta keda wak e mal kosnan ku nos ta hasi, hende ta keda mustra dede kiko nos a hasi, hende ta keda papia, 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 hende ta keda papia riba nos lomba, tras di nos lomba, nan ta keda papia, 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 nan no ta wak niun bon ku bo ta hasi, tur kos ta keha, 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 kritiká, tur kos ku bo ta hasi ta malu, nan no ta wak. Hende ku e bista ku Dios si ta wak. Dios ta otro. E ta wak e bon den nos i ta duna nos un chèns di nobo. Ke men Dios ta solamente wak kiko nos tin den nos paden ku ta bon. Anto esaki e ta bai lusa, e ta bai hasi grandi, e ta bai usa e bondat aki. E ta wak hende ku un kurason sinsero. Anto nos tin kada bes e chèns di nobo. E ta wak e bon i e limpi ku un hende por ta, i hende por imitá lokualnan ku Dios tin den su karakter. Lokual ku mi ta pidi bo hasi e siman aki ta wak e bon, wak e bon den tur hende rondó di bo i bisa nan tambe lokual ku nan ta hasi bon. Pasobra e ta importante pa nos skucha tambe lokual ku nos ta hasi bon. Pa nos por haña un schouderklapje ratu ratu, pa nos por wòrdu gradisí ratu ratu. Pasobra den e behoeftesnan di Maslow e ta siña nos nos nesesidatnan, kiko ta e nesesidat di hende. Anto un di e nesesidatnan ta e rekonosementu, un di e nesesidatnan ta ku hende hende mester ta e grupo ku e ta pertenesé den dje pa e sa kua ta su ròl. Un hende mester di e e estímulo, si e motivashon. Un hende mester di rèspèt. Un hende mester di self-esteem, ke men di pa e por tin konfiansa den su mes ku e ta hasié oké. Pero palabra di hende, trobe palabra di hende por mata, por destruí òf por konstruí i motivá i animá. Usa bo palabranan sabí. Usa bo palabranan wisely. Usa nan sabí. Usa bo mente, usa bo espíritu, kana den e spiritu di Dios pa bo por bendishoná hende. Papia bendishon riba hende. Papia riba bendishon riba nan bida. Papia bendishon riba bo kas di famia, riba bo famia, riba bo pareha, riba bo yunan. Papia bendishon riba bo koleganan, riba bo shèf. Papia bendishon. Papia bendishon, no maldishoná, no kritiká i keha, hasi pisá. Papia bendishon. Anto bo ta bai mira kon bo Atmosfera rònt di bo mes ta bai drecha i bira positivo, bo atmosfera mes ta bai krea algu nobo. Anto tur hende ku ta pisá ta bai fei bo, pasobra bo ta lus, bo a bira lus i bo ta, laga nos bisa, atraé otro lusnan riba bo kaminda ku Dios sentral den bo bida, anto e ora ei tur e otro lusnan ku no ta sendé ta sende, anto asina ei nos ta sigui enlight, enlight bida, enlight the world. Manera Hesus ta lus di mundu i sal di tera, nos ta imitá. Anto asina lo bai nos bon. Dios bendiciona bo and have fun with this journey.